Langkhang Baptist Church Youth Department ahin pen Food Fest ke paman. Nihang Karbi Anglong District Headquarter Hamrena long pini APHLC mass joining program ke padopon. National Seminar on Life and Work of Rongbong Terangpu ATP and Ponsi. Dator Moniram Langni Auditorium Holarong Mai Kangnipon. Kedamtang Preni Pai Cricket Tomani Duarbagori Constituency Kaparlo. Langkhang Baptist Church along Food Face ke pamanasai Kichun Pon. Labangso Food Face ke paman ponalo Josemet Langkhang Baptist Church Youth Department pensi Chipati Ripon. Laben labang somailong Aluyaman pen Langkhang Baptist Church Pastor Joyson Terang. Laben Lunsepo Mirlong Ki Rongphar. Lapen Karbi Christian Group General Secretary Stephan Tokbi. Lapen Arisang Huaton pen Chenglok. Bangso kichu namailong nang Chitongdun. Bangso kichu namai Kichingpon. Ada Porpai Crazy pen Aningasam Porpai Priaporansi Ripon. Leben Bangso Food Face along Sikai Sinut pen ticket Mate Kuponanam and Pon. News Text Report Karbi Daily News. Pini Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamrena long Pini Methang Party pen COC Don Paro Isira Don Krenar Keba Donatum APHLC along Chipa Ogdun Danglo. Bangso Mailong Alhui Sarpo Amana Ping Pen Kachitongdun Angtong Ingtikathar Bikrom Hanse Kursing Timong Rita Kramsapi Lapen Kethigiringatum Bangso APHLC mass joining program along Chitongdun 20. Karbi Anglong aro atokano ansitami BJP atumke Rwara tumaphan kachong thui chotpu chinisi ani wangsitami asori surya mologatum APHLC party along chingbe dunlo. Lapen non kebangchi MP election abangke APHLC Hyponwek poputa Angtong Ingtikathar pen Pherangkyang no pachinipon tangte non alang nitum kaninchelam the arjikta. Hamren pen Bidaram Ingleng Karbi Daily News. Election is second bank ki un e chora bank pharo throk abab chat mati de ki un e bank lasi pinita me don pharo isi sosiarat ke pinita banglo la pen nang ke tunun etum ta pini mota pulo gari motor ka duri pen masi bang ni tum doklo lasi pudam no pulotang non pini ni tum pharo ni thomarat le pini non pangrum no pulotang te daga bank ke hamren bank ke park ke hailo pu bank ni tum thir klong pen bank ningje thek pola bank si la ke achakan velo ki un e lasi mohata pulo non achaki unji phan ke pini heta me da don pharo isi sosiarat ke pini da anje po ogdun lo lasi la bang ning arong lam lo lasi hala achaki unji phana bang ke non ni tum da Josemet Hamren constituency arno bang ke dode sang se tum la joining program bang ke dengpon bom lo non nang achari bom tum ke claim ke thangnat ra phana bang ke aning pangsam jin la pen il tum han ining e pithir klong po bang thang da claim e khedel sinon mohata pulo contract claim da bill long le set Warring about psychic claim atum sitame non lack pol lack throg lack nar kelana tangka pipi bote longle lack open secret mati open secret alam si chetha ilitum ke athak chethan thi puchot sita arlo ke joko chethan tangka ki kipinang sai silu mati la si muni na tum kachali sekta khia da che pi lang longle che padoi nang lang che long chai nong che padoi nang lang la pen mo chali tang de pen warring about psychic claim ji phanda put thot longle phelang che jor nang nang purotang te la ke kupia development kupia ka ching thur lo malage lasi la pusona sarkar bangke Karbi no pen teregri pulutang te kiduk ke lake boy tum longli phelang che jor set pen lu chali tum ke lake none frang ke lake hala boreng aba sai long jibon pu ni pini po phane chelana thek po bon pula so ke mang bang ke lake lang chok pu lake so a multi complex a thing no litum ke dam tang aporta 1000 mission la dang litum joining pied lo non ke litum ke joining along tin da 1000 plus galin ke 2000 plus mission litum ke claim bon la Karbi Anglong GP ke ja tumke non ba ke sining thok plak te amang churu pusong thak se sining lok te amang churu pusong thak se di non ba ka tunga amang churu lu kopi ma pulo de 2013 me cheklo Arun Terang Karbi Anglong district BJP president do bom hula ex MP tapirgo lo nang ke lo la hello la 2008 ke Rajnath Singh bang lo haflong long lata ni kang lo ako 25 March 2009 bang ke LK Advani si dak khiruni long bang lo West Karbi Anglong la long ni lang ka chi chak kang ateng ba si ke dam tang aningkan 2014 BJP aphan MP pahainon nitum article 244A bang ke implement popusi la bangso
BJP Central tum nang jak lo kachi tok pe boy phisi da lang tum no na bangke labang so kalang lok labang so alu si phong MEC election ji phai lo MP ji phai lo MLA ji phai lo ta no na bangke lang tum ha era phi hempre kalam bangke Karbi Anglong BJP dam ninja hai state BJP dam ninja hai central BJP dam ninja hai lasi Karbi Anglong BJP tu Karbi khe phan Inglong so khe phan ka chong thui pa me kalu pu ang the ka bangke la helu Lakha Inkorat Trok Duarbagori constituency Kaparlo, Deitor Moniram Langne, Auditorum Holalong, Deitor Degree Government Model College Tumpen, Jipate Biponsi, National Seminar on Life and Work of Rongbong Tirangapan, Karchomai, Pamanpon. Labang Somai Long Alhui Sarpaman Pen, EM Richard Togbi, Laban Degree Government Model College Principal, Deepok Barua Pen, Assam CM, Asarpi, Nirmala Devi Sitame, Bang Somai Long Chitongdun. Laban Asamalong Pen, Pina Ana District Penta, Armu Nang Chitongdun. Laban Kapre College Sathan Mangatum Sita, Pina An Chitongdun, Laban Akke Hai, Rongbong Tirang Amitanga Kayalamo, Alam Pen Chingnok, Karbia Jutang Jupat, Kapachanjia Pansita, Jumesen Alam, Tantikang. Laban EM Richard Togbista, Karbia Kaipan, Pen Chinglok, Kapre Kai Pansita, Jumesen Alam, Tantikang. Laban Mai Kapa Juda Hut, Karbia Lun Pensi, Kapre Kia Tumsita, Luni Jiralun, Lun Ponsi, Mai Pajut Ponlo. News Text Report, Karbi, Daily News. Thak National Seminar, Dak Daitor Degree Model College, Pensi, Party People lo, National Seminar, Apen Dak Kadokwe Bahira Kapre Kadim Pensami Wangu, Apen Pini Tumolong Daitor Degree Model Principal Lado. Jate je alang li akai ki claim ki dam ki duan sami alang li ke Padma Shri Award ke long abang pen non het sami alang ke Doctor of Literature long alo non het lang me chek to Cotton University pen asi lahai alang li a hirzu me akang hor pe jok nitum dai thor long muniram lang ni auditorium hall long lason inauguration a program long ki bilong ngache tongdun Assam Satya Sabha President Secretary pen chenglok la pen Vice President Itum kaching hon Dr. Himonto Biswa Sarma Chief Minister apai alang li samina chitong dun itum ningarong pikalam lo lapen kadok obe jate rongbong terang alam Karbi Anglong chot kali Assam dang ongbong chot kali bon tami India dang tami kechit hang dutang asi itum daitor asor bangke itum ningarong nangji lason dak seminar nang bi pakte